Sebelum nonton video ini, jangan lupa like, komen, subscribe, sama penonton. Abang ngebul. Aa, makan dulu nih, Neng udah bawain. Lah, ayo Neng. Ini ah makan dulu. Lah, ini nasi bawa doang ini. Ini udah ditambahin garam ah dikit. Lah, ulah gua. Neng, jangan tinggalin Aya. Iya, Neng janji nggak akan ninggalin Aa. Biar pohon rindang ini yang jadi saksi kita. Janji ya. Iya, A. Iya, A. Ih. Ah, udah sore nih, pulang yuk. Yuk. Ngopi di mana enak ya? Enak kali mau bayarin. Terus bayar lu, Gi. Dodo no lagi ngopi no. Nembengnya iya. udah dah. Ya udah, udah. Sok, woi. Woi, bro. Yuk. Ngopi mana ngopi? Ngopi lah ini kita ngopi. Ya. Cewek tuh, cewek. Cewek, Lu apaan sih, Bro? cewek tuh. Mana yuk? I need you, baby. And if it's quite alright, I need you, baby. To warm the lonely nights, I love you, baby. Ayo, samperin yuk. Be, samperin. Yuk. Boleh juga tuh, Bek. Ayo. Misi bang, numpang nanya rumahnya Bang Pengi Juragan Aki di mana ya? Oh, di belakang. Mengsong dikit, Neng, ke arah ngidul. Oh di situ bang, makasih ya. Ya, Neng. Sama-sama ya, Neng. Hati-hati ya. Jadi ya. Mana lu? Oh, mana? Bohong lu ah. Kenapa sih bang? Kenalan, Neng. Aliando, Asudo. Oh iya bang, Erika. Neng, apa ngapain, Neng? Boleh bang. Neng, mana, Neng? Ayo kan? Boleh juga nih gue porotin. Lu ngapa, Tom? Cengar-cengir baik. Hah? Lu ngapa sih, Be? Lu kesambet lu. Ada deh. Yanti, anak lu udah gila no. Ngapa sih bang, berisik banget tuh ngari-ngari. Anak lu udah gila no, tau gak? Hah? Nah, sini dulu gua. Kepala gua pusing tau gak? Anak lu bisa gila tau gak lu? Bikin gua kopi kek. Wah iyalah bang, baru juga duduk udah suruh bikin kopi aja, masih bulanan kagak. Bini zaman sekarang songong banget sama laki. Nih, adanya teh tawar. Enggak, gua mau teh tawar, gua mau kopi. Lu masih bulanan kagak, mintanya kopi. Kayak makan nasi uduk, minum teh. Malam minggu ayah pergi ke bioskop bergandengan ama pacar nonton koboi. Karcis, tahu-tahu kehabis. No, anak lu no, jadi gila no. Ya, pamit dulu ah. Ngapel. Dah, suruh dah. Ayo kan kita pacaran udah 2 bulan. Aku nggak mau lama-lama, aku maunya langsung cepet nikah. Siap. Duduk sama siapa lu duduk lu? Iya. Dok. Dari mana lu, Dok? Tahu lu biasanya ngarit juga lu jam segini. Tahu lu. Oh, ternyata dia cuma tukang ngarit. Ini janda nih. Janda. Assalamualaikum. Salam. Oke. Ya. Beh, ada yang mau diomongin, Beh? Ngomong apaan sih? Beh, ayo minta kawin. Muka gila lu, ha? Minta kawin. Emang lu punya duit? Minta kawin. Jual tanah ke, Beh? Tanah kuburan lu mau dijual. Pokoknya ayo mau kawin. Ah, terlalu lu dah. Ayo jealous, mau kawin. Apa nggak ngeri? Potik. Sepi amat tuh kagak ada tanda-tanda hajatan. Tahu, Dok, sepi banget. Alika, aku datang. Ada apaan sih nih rame-rame? Kan kita mau nikah. Kawin pala lu, orang gua udah ada calon suami. Jadi. Beb, Beb, Taramana da bali hidiko. ini calon suami aku. Tada mahada da mahawu leki de bang. Kata calon suami aku, besok aku mau nikah. Udah sana pulang, ngapain masih di sini? Gua mau kawin. Gua mau Ayo lah, kawin. pulang. Lu apa lu? Pulang, ya. Kawin aja. Denger-denger lu gagal nikah, Dok. Oh, lagian sih lu gaya-gayaan. Kemarin udah bener sama si Dinda, cakep, baik lagi. Dok. Dinda, Dok. Dinda. Dinda apa kabar? Baik, kamu apa kabar? Sama aku juga sehat. Alhamdulillah kalau sehat. Kamu inget gak janji kita yang dulu? Ingat kok yang kamu kentut itu kan? Bukan yang itu. Terus yang mana? Yang dulu kita mau nikah. Jangan pergi dari cintaku. Oh maaf tuh, sekarang aku udah nikah. Mama ngapain di sini, Mama? Papa. Nih Dok, kenalin suami aku. Gagal lagi gua aja. Isi mas saya. Beh, gua nggak mau tahu gua udah kawin. Lu benar lu mau kawin? Yuk ikut gua yuk rapi-rapi, cepetan. Ayo gua kawinin yuk. Tahu nggak, Beh? Wan, Wan, mana perawan lu, Wan? Nih, udah gue siapin nih. Nih. No, kawin sama kambing, no. Tiga, aku kawin sama kambing. Thank you. Bye.